Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, hrơi anai hrơi tlâo amăng hrơi Khua tal 13 amăng bơyan thun đăo. Tơlơi mơak klă Yêsu Kristô Khua tui ơi Matthêô pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Lơm Ñu truh pơ gah rơdih ia, pơ lŏn Gađara, hmâo dua čô yang sat tơbiă mơ̆ng pơsat rai bưp kơ gơñu. Gơñu ƀrưh mơhiăh biă mă, tơ ƀu hmâo hlơi khĭn nao jơlan anŭn ôh. Anai dua gơñu ur kơtang hăng laĭ: Ơ Ană Khua Yang Adai, ƀing gơmơi hăng Ih hơgĕt hmâo tơlơi? Ih rai pơ anai či pơtơnap kơ ƀing gơmơi hlâo kơ tloh kơnul kol hrơi hă? Ataih biă mơ̆ng anŭn hmâo sa tơpul pơbui lu dlăk dŏ ƀơ̆ng. Ƀing yang sat kwưh hăng Yêsu Khua, kơ Yêsu Khua: Tơdah Ih pơđuaĭ ƀing gơmơi, brơi bĕ ƀing gơmơi mŭt amăng tơpul pơbui anŭn. Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Nao bĕ. Ƀing yang sat tơbiă mŭt amăng tơpul pơbui. Anai abih tơpul pơbui đuaĭ kơtang kơtit mơ̆ng kơdlông kriăng kơdâo amăng ia rơsĭ, djai kơdrăm abih. Ƀing pô kiă wai đuaĭ mŭt amăng kơđông, ruai tơm tơlơi anŭn tơm tơlơi jing kơ ƀing pô yang ngă. Laih anŭn abih ƀing gơñu nao bưp Yêsu Khua. Ƀuh Ñu, gơñu kwưh kiăng kơ Ñu đuaĭ mơ̆ng čar gơñu. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua.